«Ой, машина, машина, кытчы нуиськод, машина». Удмурт калыклэн та туж ӝож гожтэм чуръёс. Зэмзэ но, улон, сюрес, питран, со ваньмыз асьме калыкмылэн улон шӧдонэныз герӟаськемын дыр, о. Улон шӧдонэныз но, дуннеосты адӟеменыз но, со пал но та пал дуннеосты. Ведь но туала вакытэ учконо ке, сюрес но машина шоры учкон воксё мукет луиз ни. Сюрес со тодмотэм паськыт выль дуннеосы ӧтись. Нош машина отчы ӝог вуттӥсь. Нош мынам сюрес но машина шуо ке, машина нуллӥсьёслы вазиськеме потэ: утьы асьтэдыз. Вӧзады пукись адямиос котькыӵе темпераментэн луо уго, ведь ӝоггес мын шуыса куро, эн кылзӥське солэсь, асьтэдыз но озьы ик утёды, пассажирдэс но утёды, машинадэс но, яратоно машинадэс. Нош сюресты шулдыргес мед луоз шуыса, басьтэ сьӧрады шулдыр кырӟан. Трос чебер нылъёсты пумитай улонам, малпанам, нош ялан тон гинэ. Чебересь синъёсыд, муспотон бамъёсыд кемалы кылизы сюлэме. Бен малы мусое озь астэ возиськод, малы мыным уг поты верамед? Кызьы тынад нимыд кемалась возьмасько, ас поннам гинэ татчы озь ялан юасько. Чебер нылаше, кызьы нимыд, шорад учкыса ик вераме потэ тыныд. Чебер нылаше, вай мыным кидэ, та улонэтӥ мыном ӵошен. Мар олег учкиськод, мар сярысь малпаськод, вуисько ке дорад, пегӟиськод. Я монэ исаськод, йыркурме поттӥськод, пӧяса туннэ нош ик кошкод. Тон сярысь малпаса, йыр висен илэся, трос уг куриськы мон тынысьтыд. Одӥг пол гинэ вера шорам учкыса, чебер нылаше, кызьы-о, кызьы-о нимыд? Чебер нылаше, кызьы-о нимыд, шорад учкыса ик вераме потэ тыныд. Чебер нылаше, вай мыным кидэ, та улонэтӥ мыном ӵошен. Уд уд пега кема, исамед но токма, тодӥсько, вуозы нуналъёс. Ку дорам тон лыктод, ку монэ ӟыгыртод, вералод пумитам ӟеч кылъёс. Дуннеез кузьмало, ки вылам пыр нулло, чупало муспотон бамъёстэ. Тон понна гинэ та кырӟанме кырӟасько, чебер нылаше, вера-я, вера ни нимдэ. Чебер нылаше, кызьы-о нимыд, шорад учкыса ик вераме потэ тыныд. Чебер нылаше, вай мыным кидэ, та улонэтӥ мыном ӵошен. Чебер нылаше, кызьы-о нимыд, шорад учкыса ик вераме потэ тыныд. Чебер нылаше, вай мыным кидэ, та улонэтӥ мыном ӵошен. Та улонэтӥ мыном ӵошен. Та улонэтӥ мыном ӵошен. Туала вакытэ машинаосты культяосты син азе пуктыны ик шуг. Нош кыӵе вал меда нырысь машинаос, таяз адӟытонамы. Кыӵе но машинаос уг ворттыло музъем вылын. Миллионлэсь трос лыдзы, дасолэсь трос пумо маркаоссы. Жужгетэм куараоссылы дышимы ни. Нош оскысалзы меда ортчем дауръёсы улӥсьёс, пуке но вал экипажъёсты автомобильёс воштозы шуыса. Озьыен, кин со нырысь машина кылдытӥсь? Пионер та удысын Леонардо да Винчи. Ӵапак со нырысез, кин малпаське машинаос сярысь. Со бӧрсьы но одӥг гинэ изобретательёс ӧз ужалэ машина кылдытон бордын. Кылсярысь, Иван Кулибин. Малпаллязы парен ветлӥсь машинаос, электромобильёс. Но кибашлыослэн машинаоссы бензинэн ветлыны чакламын ӧй вал. Нырысьсэ сыӵе автомобилез кылдытӥз немец инженер Карл Бенц 1885-тӥ арын. Та дырез ик лыдъяно автомобильлэн дунне вылэ вордӥськон вакытэныз. Ну, нырысь машинаос сярысь кӧня ке тодӥмы, нош кышномурт, кудӥз нырысьсэ нуллӥз машинаез, кин меда вал со? Со сярысь но тодэм потэ вылэм. Вот, сак кылзӥськид ке, тодод. Нырысь нылкышно руль сьӧры пуксем 19-тӥ даурын на ай. Со вылэм Мерседес-Бенц автомобильлэн кылдытӥсьлэн кузпалыз Берта Бенц. Ну, мыным туж тунсыко потӥз соиз но, автомобиль укноосты сузясь дворникъёсты но малпаллям нылкышноос. Нимъёссэс но верало. Кин укноосты миське, со ик малпаз. Вот озьы дыр, о, Мэри Андерсон но Долорес Джонс, туж бадӟым тау соослы. Сыӵе ӟеч арбери малпаллям, кылдытӥллям шуыса. Вераськод тон сое автомобилист кадь, луыса. Руль сьӧрын пукисе но. Нош эксэй Россиын тани нылкышноос пӧлысь нырысетӥез руль сьӧры пуксиз Клиентская. Со сярысь трос ивортон кылемын ӧвӧл, но ӵапак та фамилия кылемын, архивъёсын шедьтэмын. Нош княгиня Долгорукая сярысь тросгес кылемын документъёс. Вот, кылсярысь, 1911-тӥ арын со Петербург — Киев автопробеге пыриськемын. Ну, Совето Союзэз басьтоно ке, Маяковскийлы лэземын вал нырысьсэ, шуом, поэтъёс пӧлысь басьтыны кунгож сьӧрысь машинаез. Ну, куанер со ачиз сое нуллыны солы ӧз кылды, малы ке шуоно солэн яратонэз Лилия Брик кырмиськиз со машина бордын, но со руль сьӧрысь ӧз ни пота. Ну, собере верано ке Совето Союз сярысь, тани война вакытъёсы тужгес но туж трос нылкышноос руль сьӧры пуксёно луизы, тракторлэн руль сьӧраз, танкъёслэн руль сьӧраз. Мар шуод, вакытэз сыӵе вал. Вакытэз сыӵе вал, но кин вал со удмурт нылкышно, кудӥз нырысетӥез, о ведь, руль сьӧры пуксиз, тодмо ӧвӧл, жаляса верано. Кыӵе руль вал со, автомобиль руля, трактор руля, о ведь. Но туала вакыт сярысь верано ке, воргоронъёс котьмар мед шуозы. Но руль сьӧрын пукись нылкышно туала вакытэ со, ну, дырмылэн, улонмылэн одӥгез яркытэз, тодметэз луиз ни. Трос-а нылкышноос дышетско машина нуллыны, но макем соослы капчиен сётӥське дышетскон сярысь тодон понна, вазиськыны малпай Ижкарысьтымы одӥгысьтыз автошколаысь инструкторлы Владимир Мироновлы. Кинэ капчигес дышетыны инструктор луыса, кышномуртэз яке воргоронэз? Пиосыз капчигес дышетыны, соослэн больше тягазы, шуод-а, мар-а, руль борды. Нылъёсын вань, ну, и ученицаосын, конечно, ваньзы понна одӥг кадь шуоно уг луы, кинлы ке секытгес сётӥське, кинлы ке капчиенгес. А маин секытгес луэ, шуом, кышномуртэн? Соос уг валало, кыӵе педалез йыбыны, мар-а? Секытгес луэ кышномуртъёслы валэктыны, кызьы ужа сцепление, шуод-а, мар-а, кызьы со ваньмыз устроено, созэ валало ке ни, уже капчигес кошке ни ужзы. А трос-а кышномуртъёслы дышетоно луиз ни нылашъёсты? В основном, наверное, процентов 80 кышномуртъёслы дышетско али дыр. Тросгес кышномуртъёс лыкто дышетскыны. А маин со герӟаськемын кадь потэ? Али туннэ нуналлы, шуод-а, мар-а, мобильный луыны кулэ, котькинлы кулэ шаплы вуыны, одӥг время отын но, татын но луыны кулэ, со понна ик больше ваньмызлы кулэ ни автомобиль, чтобы капчиен перемещаться. Аръёсъя динамикаез учконо ке? Ну, таяз арын ӧжытгес тани ученикъёс шӧдӥське, но кылем аръёсын тросгес вал. Кинъёс со: бизнесменъёс, студентъёс, арлыдоос, кыӵе арлыдъем нылашъёс ветло? Али дырлы тросгес студентъёс лыкто дышетскыны. Али соослэн уката каникулъёссы кутско, и соос уже азьланьзэ малпаса лыкто ни дышетскыны, гужем дышетскыны, собере правоен, право уже не отвлекаться и ужаны уже асьсэлэн уженызы, вот, сӥзьылысен. А так трос лыкто именно студентъёс, арлыдоос но вань. Тужгес но трос арлыдъем нылашез, кышномуртэз тодады вайиськоды на? Тодӥсько, со первой ужан кутскыку на ӧй вал. 60 аресъем кышномурт вал. Ну, со быгатӥз, кема ке но дышетсконо луиз, но йылаз-пумаз вуттӥз. Право басьтӥз. Право басьтӥз. А маиз, вот егитъёс-а ӵалякгес куто, яке арлыдоос-а? Ну, егитъёслы капчигес сётске дышетскон. Вот, арлыдоослы. А малы солы кулэ вал 60 аресын со руль сьӧры пуксьыны? Ну, со валэктэ озьы, что каждый ар, пе, ветлоно луэ бакча сиёнзэ будэтыны, сад-огородаз, соин ик, пе, кулэ автомобиль. А кин тодмо удмурт кышномуртъёс дышетскизы ини? Удмурт тодмо кышномуртъёс пӧлысь вал Надежда Уткина, туж быгатыса дышетскиз. Кин вал эшшо? А, Вероника Ваулина дышетскиз, тоже ветлэ ни али. Так, ну, тодмоос пӧлысь соос гинэ вал, дыр. А трос-а удмурт нылъёс берло вакытэ дышетско праволы? Яке ӧжытгес-а? Удмурт нылъёс дышетскон, первой лыкто, уд но вала, удмурт-а вал-а шуыса, но сэре дышетсконъя, оказывается, удмуртъёс но вань пӧлазы, ну, лыкто трос. Тани али дырлы вуыны кулэ ини нылаш дышетскыны, со как удмурт нылаш дышетске праволы. О, героинямы лыктэ. А, вуэ ни, а. Настя? А, Настя, тани вождэс вае ми тазьы пумитаськом шуыса, камераен, милям сыӵе миссиямы туннэ, вераны нылкышноосты, кудъёсыз руль сьӧры пуксё, и малы соос пуксё, малы соос уг кышкало машинаослэсь. И мыным тани нырысь ик тунсыко, малы тӥледлы одно ик руль сьӧры пуксьыны. Сомында али общественной транспорт туж-шур гинэ вутто котькытчы. Мынам сыӵе уже. Туннэ, например, мон татын ужасько, ӵуказе мон мукет интые. И мыным весь кулэ ветлыны, и все свои вещи приходится брать с собой. Поэтому соин мынам потэ ветлэме машинаен. Лэзёд, друг, а мон машинаен кӧня ке юанъёс сётӥ ке? Ярам. А, Настя, кема сяна дышетскиськод ини тон? Кыктол ар. Кык ар? Кыктолэсь. Кыктолэсь. Кык ар дышетскон ӧз луы дыр шуыса малпасько. Настялэн юмоке шедемезлы ачим виноват. Шуо ук, водителен вераськыны уг яра. Но герое кышкасьтэмъёс пӧлысь вылэм. Ачиз мыло-кыдо азьланьтӥз вераськонмес. Отысь мон тодӥ, Настя пичи дырысеныз ик атаезлэн машина руль сьӧраз пукылыны яратэ вылэм. Пичи дыръяз ик тунсыкъяське машина маркаосын. Малпаз азьланяз Шкода Фабия басьтыны. Настя, асьмеос лэсьтомы разворот. Учкоды ведь, прилегающая территория вань. Туж паськыт со. Со территориен ик в один приём разворот лэсьтэме луоз. Машина уг кыскы ни. Давай. Вот разворот тон али лэсьтӥд туж умой. А кыӵе знакъёсын, Володя, ӵемгес янгышало дышетскисьёсыд? Ӵемгес остановка запрещена знакез адӟемзы уг потэ или малы ке но, со экзаменъёсын дыръя тросгес луо сыӵе янгышсы, что дугдо знак улэ, а в основном ветлыны быгато. А, Настя, кыӵе знаклэсь тон тужгес кышкаськод? Остановка запрещена. Луо-а сыӵе, мылкыдын лыкто-а дышетскыны и собере кушто? Луыло сыӵе дыръёс но, малы ке шуоно, тани кытын ке гуртъёсын пуксё, бусыостӥ мыно соос, шонер сюрес вылтӥ шонтыса, одӥг пол вырӟан юртто соослы, и дугдылтэк соос пыр мыно, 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 сразу городэ потыса. В общем, кыӵе ситуация воштӥське, городэ потыса, татын пыр дугдылоно луэ, нош вырӟоно луэ, соин ик машина трос, и уже секытгес луэ ни ветлыны. И мылкыдзы куашка. Мылкыдзы куашка. Ага. Али асьмеос разворот лэсьтӥськом. Ой, блин. Настя, что такое? Я не заметила. Туж пичи басьтӥз радиус поворота, из-за этого произошёл наезд на бордюрный камень. В следующий раз бадӟымгес радиус поворота басьтэ. Сюреслэсь кышкаськод ке, шуом, руль сьӧры пуксёнэз ӧвӧл, озьы ведь? Сюреслэсь кышкаськод ке, конечно, руль сьӧры пуксьыны кулэ ӧвӧл ни. Со шуг-секытъёс ещё больше луозы, руль сьӧры пуксид ке. Но первой со кышкандэ быдтыны кулэ аслэсьтыд кызьы ке но, настроить кароно астэ. Мар веранэз, сюресъёсмы асьмелэн чапак экстремал водительёсты дасяно кадесь, амалтэк кышкалод. Эшшо знакъёс шоры учконо, педальёсты сурано ӧвӧл, синучконэ учкылыны кулэ. Та ворттылэме иназ мынӥз, валай, нокыӵе мынэсьтым водитель уз пӧрмы. Татын ини Настялэн кадь кышкасьтэм но чидась сям луыны кулэ. Мон туннэ молодец. Ну, тӥни таӵе марын янгышъёс луыло ик-а? Ну, куддыръя луыло, но не сыӵе. Луыло, луыло. Но дышетскисько, соин янгышъёсы мынам луо. Но ӝоген дышод-а, о? Дышо. Мон мар шуысал, эшъёс? Мон шуысал тазьы. Мон валай, нокыӵе но мынэсьтым водитель уз пӧрмы, соин ик мон уг дышетскы. И туннэ руль сьӧры уг пуксьы. Мон лучше руль вӧзын ветло. Автомобиль нуллэм стаженыз ушъяськыны быгатэ туннэ куномы Серафима Пушина-Благинина. Ӟечбуресь, сеньора Серафина. Ӟечбуресь. Вунэтӥллямтэ монэ, озьы шуо шуыса. Ну, раз сеньора шуиды, se tú habla español, buenos días, удмурт amigos. О. Ну, вот ну, озьы но, ну, ну. Озьы но быгатӥсько, озьы но быгатӥсько ини. Туж умой, туж чебер кылӥське, но туннэ мукетгес сярысь вераськонмы ведь. Туэ чапак 50 ар тырме, кызьы тӥ пуксиды руль сьӧры. Кыӵе маркаен машинады вал, кызьы со? Ачим но паймисько, сомында дунне вылын улӥ ини шуыса. Тӥ машинаен вордӥськиды дыр? Ай. Руль сьӧрын. Ой, ой. Вот мон нырысь верало, со мынам вить хоббиосы пӧлысь, улонам мынам вить хоббие. Ага. Одӥгез соос пӧлысь. Значит, мукетъёссэ берлогес верало. Малы мынам автомобиль но, мынам мотороллер вал нырысь, малы со кылдӥз. Байкер. Ну, туэ пиналъёс озьы шуо, ми дыръя сыӵе кылъёс ӧй вал. Значит, мон школаез быдтӥ Ижевскын, 10 класс татын дышетски, и улӥсько вал частной коркан, Болото сое шуо. И отын пиос мотороллерен ветло вал. Вот тазэ телевизорын кельтоды-а, уд-а, ми шуком вал: «Это что за лесопед? Что-то едет, ноги нет». И мыным, куатетӥ, сизьыметӥ классын дышетскыкум, пиослэсь мон, конечно, кури. Мыным туж яраз, кызьы соос лобаса ветло. Сыӵе мыным со мопедэн яраз. И вылаз ик ещё, тямысэтӥ класс бере милям быдэс школамы вожое шутэтскыны и ужаны, ужамы ми кубистаез, морковкаез, мар каримы? Шератӥды. Да, шератӥды. Продуктаослы, продуктаослы ми ужамы, ага, отын туж умой шутэтским, и милям физрукмы Борис Иванович Родигин ветлэ вал отчы мотороллерен. Ой, созэ адӟыса мон вообще визьтэм ни. Принц на белом коне. И шуи, как 16 арес мыным луиз, обязательно право басьто. Басьтӥ. Мотороллерен ветлыны кутски. Одӥгзэ мотороллерме воштӥ, ещё мукетсэ но басьтӥ на. Умойзэгес. Ну, а университетэз быдтэм берам ни мыным родительёсы сётӥзы уксё, 3500 со вал. Запорожец ЗАЗ 968. Владимир Владимирович Путинлэн тоже нырысетӥ машинаез сыӵе ик вылэм. О. Значит, со вакытэ машинаос, естественно, магазинъёсын уг сыло вал. Нырысетӥ Запорожецме, кыкетӥ Москвичме, машинаосы куать-а, сизьым-а лыдъяны кулэ вал. Значит, котьку мыным сётъязы выпиская, выписка сёто вал. Либо кин ке заводын 30-40 ар ужа, солы выписка сёто умой ужамез понна, да? Вот. А мыным Запорожецез сётӥзы тазьы. Значит, мон только университетэз быдтӥ, ужаны кутски, туж умой гожъяськыны кутски вал газетын, монэ синйылтӥллям, и председатель исполкома дораз ӧтиз, шуэ, милемлы режиссёр кулэ народный театре. А мон кылбуръёсме Дом культурын лыдӟи, сое, видимо, адӟиллям, Москваын кӧня ке дышетски актриса, и сое, видимо, тодса, мон шуэ, уг, уг мыны, мынам сыӵе образование ӧвӧл. Собере милемлы пе кулэ инструктор исполкоме. Шуко, тоже уг мыны, мынам гожъяськеме потэ, тӥляд же командировкаосты луозы, тӥ гожъяськоды, шуизы. одӥгаз но мон мыно ӧй шуы. И собере со мыным выписка поттэ. Мон али но уг тодӥськы. Либо кинлы ке со маркаез яра Запорожец, либо, может, уксёзэ ӧй вал, уг тодӥськы. Мынам аслам но со вакытэ уксё ӧй вал, мон лобай родительёсы доры, уксё сётӥзы, ну, мынам, в принципе, машинаен ветлыны. Лобады тӥ Дальний Востоке, со палъёслы? Ӧвӧл, северын со вал, Салехард палан. Ага. Вот, Дальний Восток берло вал. И уксёен лыктӥ, басьтӥ, туж сэрыт право басьтӥ, соку даже высшее образование дыръя дышетскыны но кулэ ӧй вал на право. ПДД-ез ачим сдать кари, мармез, вождениез тоже сдать кари, с первого раза шуэмсен. Со автомобиле вал, мынам же правосы вал ни уже, 66-тӥ арын нырысьсэ. Вот тае можно вал возьматыны. Тани мынам правое али, таин мон кунгож сьӧрын но ветлӥсько, ветлыны быгатӥсько. Тани татын гожтэмын стаж с 66-го года. Мон таин туж данъяськисько. Кыӵе ке сержантик дугдытэ ке, солы 20 арес, может быть, учке, стаж 66-го, малпа, та бабушка 18-тӥ даурысь-а, мар-а. А ваньмыз но озьы гожъяло-а, мар-а, стаж с такого-то года? Мон уг тодӥськы тае точно, но соос нырысь уг гожто вал. Мон шуи, нет уж, тӥ гожтэлэ, потому что правоос весь воштӥсько ук. Вот, мон шуи, нет, тӥ гожтэлэ, мед тодозы, кӧня мон ветлӥсько ини, кӧня мон нарушать карисько-а, уг-а, ну, со сярысь бергес вералом. Вот. Ну вот, мыным тунсыко, со Запорожец, кызьы, консервной банка шуо, кызьы вал-а? Ӧвӧл, консервной банка соиз мармез вал. Самой пичиез кудӥз. А, тӥляд таӵе? А мынам современной вал сыӵе. Мон сое даже вузай, родственникъёс шуизы, куке вузаны малпай, мукет адямилы вузады ке, милям вожмы потоз, шуизы. Вот соос али телевизорысь адӟизы ке, тодазы лыктоз. То есть соку машина шедьтыны туж шуг вал. «Москвич» мынам кыкетӥ машинае вал, соиз Салехардын как раз. Отын мон юри куриськи, председатель горрыбкоо по должности вал сыӵе. Со Ямало-Ненецкий округлэн вань вузкароннилэн кивалтӥсез вал. Юри интервью басьтыны дораз лыктӥ, машиналы выписка сяна, ковёрлы выписка кури на. Служебное положение только так уже использовала, ага. Иначе туж кема ужатэк ӧй луысал, ӧй басьтысал. Ага. Ну вот берло уже собере ини кадь, марым, капчигес машинаосты басьяны луиз. Одӥгзэ машинаме кельтӥ таможняын Ивангород, от Ивана Грозного, Эстониысь. Ой, таиз мынам туж зол вал, Opel Rekord Caravan, вот кин пиосъёс тодо, водительёс. Туж чебер, туж усто машина, и куризы 45 сюрс за растаможку, мон сое уг тодӥськы вал. И мон соку туж кельтӥ, котькулы кельтӥ, кык уй мон кӧлӥ отын таможняын, мынам давление туж бадӟым луиз. И мон малпай, лучше мон улэп кылё. Но тодӥськоды-а, вот тае вераме ӧвӧл ноку но, тазэ но верало. Может, монэ озьы Инмар утиз, монэ со машинаен гаишникъёс но водительёс адӟысалзы ке, может, монэ сюрес вылын от Эстонии до Удмуртии вообще, может, виысалзы. А, со вот сыӵе лекаръёсы вал. Озьы, и мон асме али буйгатӥсько, что вот, может быть, озьы но вал. А вот нылкышно руль сьӧрын, али тани соин нокинэ но уд паймы, ӧвӧл. Али паймоно нылкышно руль сьӧрын ӧвӧл ке. Вот. А 66-тӥ аръёсын кызьы меда учко вал тӥ шоры? Тӥ ведь туж, шуом, ну, шер пумиськылӥсь экземпляр вал дыр соку. Экземпляр. Не только редкий, мон точно тодӥсько, кӧня кышномурт ветлэ вал Ижевске, тӥ эн уселэ. Мон сяна одӥг кышномурт вал, со «Москвич» пикапен пионер лагере продукты нуллэ вал. Ми кык кузя вал. Вот малпаське, 50 ар куспын кыӵе улон воштӥськиз. И кышномуртъёс шоры, мон али водительёс шоры туж придирчиво учкисько, кин кызьы ветлэ. Кудогез туж умой ветло. Мынам соосын, куке соос за рулём, ветлэме но вань, быгатыса ветло. Но кудогез. И всё-таки вот водитель луон со кышномурт уж ӧвӧл ик. Тодӥськоды-а малы? Вот мон кык пол, куинь пол вообще тормозъёстэк кыльылӥ. Если мынам марме ке ӧй луысал, водительский опытэ, кема аръёс ӵоже ветлэмын ке ӧй луысал, мон татын ӧй вераськысал ни, улэп но ӧй луысал. Одӥг пол Владивостокын кыли, таӵе крутой сопка улэ. Тормозной колодкаосы мынам ӵушиськемын ни вал, но мон уг тодӥськы вал, что полностью тормоз ыше. Вот отын монэ только Инмар утиз. Утиз. Кыкетӥез Ижевскын искусство магазин вал-а, Пушкинскойын, гурезь вылын. Отын туж ӟырт кезьыт вал, и тормозной шланге лопнул. Толалтэ мороз дыръя нокин но шлангез уз вошты, мынам запасной шланге даже вал. И вот татын мынам опытэ юрттӥз. Значит, малпаськи, нокин но мыным татын юрттыны уз быгаты, машинаме заводить кари, и Пушкинской урам быре кирпичной заводэн, отын авторемонт вань. И мон со кир заводозь Вить-а, куать-а светофорез юри подгадывать карыса под зелёный, вот чтоб дугдылытэк, маратэк. И на самом последнем светофоре кышномурт мон кадьгес ик паськыт сыӵе, гань-гань мынэ. Со ведь уг тоды, что мынам тормозъёс ӧвӧл. Вот ӧжыт гинэ одӥг сантиметр мон сое ӧй йӧтты. Вот сыӵе учыръёс вал. То есть татын та кышномурт уж всё-таки ӧвӧл. Ну, поскольку али ваньмыз ветло ини, ну, мед озьы луоз. Ну, али ведь автоматика ини. Туала машинаос, шуо, гондырез но, пе, пуктӥд ке, мыноз. Ну, дисциплина сярысь ке верано, ӧвӧлгес ик. Ещё тодӥськоды-а, мае верало кышномурт сярысь юады бере? Вот та 50 ар куспын, особенно татын, Россиын, пиосъёс кызьы реагировать каро, учко кышномурт водитель шоры. Туж трос пол мыным тазьы возьматъямзы вань. Тем более тросэз монэ тодо вал, ог вакытэ мон татын туж ӵем ветлӥсько вал, Ленинский районын улӥсько. А вот тӥ сомында ар ветлӥськоды ни машина сьӧрын, 66-тӥ арысен. До-то ӟеч водитель ни дыр, но кыӵе куронъёсты уд тӥяське ни дыр, ведь? Татын, Свет, ик характер ещё луыны кулэ на. Вот даже пиосъёс, мынам пие но озьы шуэ вал, и адямиос но, вот учкиськом, кин кызьы ветлэ, пиосъёс но куд-огез уг быгато ветлыны. Отын действительно характер луыны кулэ. Храбрая но луыны кулэ. Туэ бандитъёс, ездюкъёс, мон соосты шуко. Кызьы соос ветло, татын вообще. Ну, али тани закон кутӥзы кадь ини со, агрессивное поведение. Законэз весь марым каро. Тӥяло. Вошъяло но, тӥяло но. Куто, ужесточать каро весь. Ага. Но всё равно та уг юртты. Мынам малпамея, ГИБДД-ослэн кисыоссы только марым каре. Будэ. Зэкоме, да. И собере вот кышномурт, ну, ӧвӧлгес кышномурт уж. Но поскольку кышномуртъёс али узыресь, ачиос быгато машина басьтыны, картъёссы то юо, то ещё мар ке пиосъёс, вынуждены кышномуртъёс ас киосазы басьтыны. Мон юандэ вунэтӥ, тон кызьыгес юад вал. Ну, мон юай вал, катъёсты туж эскериськоды, чакласькоды дыр, ваньзэ тодӥськоды ни сомында ар ӵоже. Мон, тодӥськоды-а, мае обычно нарушать кари. Вот Ижевскын вань интыосты тодко, кытын кругом знак 40, 40, 40, 40. Вот со 40-ен, мон сыӵе шумприч адями, 40-ен мынам ветлэме уггес луы. А так, в принципе, вот по-грубому нарушать ӧй карылы, мон даже ДТП 10 поллэсь трос сюрылӥ, но одӥг пол но аслам ДТП лэсьтэме ӧвӧл. Вот именно со пинал, кызьы мон соосты верай, соос марым каро вал коть. Янгыш луо вал. А вот кылы, наезжать каро вал. Вераськыт озьы, тани верады, горд светофоре но ветлэме вань шуыса, малы? Малы-а? Ну, соин ик. Сейчас одӥг учырез только верало. Мон ӵем Молодёжной ветлӥсько вал, отын маме улэ вал. И Молодёжноысь бертӥсько ини маме дорын, толалтэ со вал дыр. Значит, отӥ Ильфата Закирова али ульча. Ага. Отын светофор. И вот, значит, пеймыт ни, 9-а, 10-а час. Одӥг машина но ӧвӧл, азьпалан но ӧвӧл, берпалан но, одӥг тыл даже ӧвӧл. А мыным горд тыл, малпасько, ой, нафиг, мон марым карыса уло, тормозить карыса. Горд тыл улэ. И 10 секунд ортчыса, раз! Татын паллян палам гаишной машина кылдӥз. С выключенными фарами сылӥллям. Табере мыным, тодӥськоды-а, кызьы удалтӥз? Значит, машинаме дугдытӥ, и мынам малы ке но сумке правоосыным багажникын вал. Пока мон багажнике вуи, пока мон сумкаме усьтӥ, и вдруг солы рацияя шуо: «Срочно на такой-то адрес, кыӵе ке но отын авария луэм», на моё счастье. Инспектор адӟиз, что за рулём мадам, юэмын ӧвӧл, и мыным шуиз: «Не ездите больше на красный свет», и кошкиз. Вот озьы мыным удалтӥз. Больше ӧд ветлы-а? Ветлӥ. Кыкетӥ на Карла Маркса вал. Горькие потыны кулэ мыным, стрелочка улын. Мон отын никинлы но мешать уг каркы. Вот, и озьы гаишникъёс сопалтӥз напротив Михайловского собора, мыно вылэм. Соос монэ адӟиллям. Тоже тазьы ик кылдӥзы, паллян. Татын, да. Соослы книгаме кузьмай, эрекчай, шуко, мынам Малиновой гора палан гараже, мон отысь берпуметӥ автобусэ уг вуы, дыртӥсько, простите. Нош ик ӧз исалэ. А нош марым, али улон интыяды отын правилоос сыӵе чурытэсь-а, куронъёс, яке отын водительёс воспитанноесь-а? Так, табере мон передача азьын малпаськыса улӥ. Эрекчано-а тӥледлы, что мынам машинае отын отын вань, или зэмзэ ик-а верано. Зэмзэ лучше верало. Значит, машина мон отын 1000 евроен но, 2000 евроен но басьтыны быгатысал. Но мынам пляже но, магазинъёс но самой кыдёкысез 20 минут мынонэз, а мыным ветлыны полезно. Самой матысез 5 минутскын. Ага. Коркеным прямо арт, мыным некытчы ветлыны. Куинь нуналлы мон басьяй на прокат. 100 евро тыри, прокат отын дуно сылэ, ваньмыз отын дунтэм, вот прокат. И прямо терраса вылам, прямо ас вадьсам ик со машина мынам сылӥз. Отын тодӥськоды-а, нарушать ке уд каркы, полицейскойёс уг дугдытъяло. И наоборот, шуо, если иностранецъёс мар ке уг тодо, мар ке даже нарушить ке каро соос, валэкто, юртто, одӥг пол но монэ нокин но ӧз дугдыты, мынам одӥг шуг-леке вал. Надписьёс отын удмурт кылын ӧвӧл. И вот мон куке шуак уг тодӥськы, кытчы мынны, либо, значит, резко тормозить карко, либо бур пала, да, дугдӥсько, малпаськыса. Нокин но сигналить но уг кары, марымъёс но уг возьматъя, туж дисциплинированно ветло. Ну, учкисьёсмылы ойдолэ эшшо одӥг пол тодадзы вайтом, кытын тӥ али улӥськоды. А, да, да. Ну вот туэ вить ар луоз ни. Сӥзьыл луоз вить ар, мон кошки тазалык понна, мон туж яратӥсько вот одӥгез хоббие. Любой водоёмын, шурын ке но, но тужгес но яратӥсько сылало зарезьын пыласькыны, мон кошки Канарский шормуӵъёсы, островъёсы, со самой, самой, самой Испанилэн югез. Мон тӥляд передачаяды куке Канары сярысь кырӟанме но кырӟай ни вал ӟуч кылын. Ага. ГТРК-ын удмурт кылын Канары сярысь кырӟай вал. Вот отын мон али улӥсько, вот соин ик тӥ шуиды, отын вань кышномуртъёсты сеньора только шуо, да? Вот озьы. Ну, иностранецъёсты малы уг дугдытъяло, отын туж гажало дыр туристъёсты, но мукетъяд мед лыктозы шуыса. Соиз но вань, соиз но вань, быдэс Европа отчы лыктэ. Ну, культура отын, конечно, туж зол. Сюресъёс сярысь уг но вераськы ни, асьмелэн сюресъёс но, тротуаръёс но сыӵе уз луэ. Улон зол. Ну, асьме сюрес вылэ отысь бертэмды бере потӥськоды ке, бӧрдэмды уг потэ? Мон дышемын ни ваньмызлы. Мон просто валасько, что асьмелэн сыӵе ноку но уз лу, соин ик Европа асьмемыз адямиен но уг лыдъя ук. Мон ултозям пыласькемын куать зарезьёсын. Сьӧдаз туж трос пол, Балтийскоен кык пол, Охотской Магаданын улӥ, Японской Владивостокын улӥ, Средиземное море Кипре, Израиле ветлӥ, и вот али Атлантический океан. Мон туж трос творческой пумиськонъёс ортчытъя, юбилейёс, мон котьку шуко, кылбуръёс гожъян со мынам хоббие. Ага. Собере сцена вылысен трос публика азьын лыдӟыны со кылбуръёсме туж яратӥсько. Если дырмы ке тырмиз, даже автомобиле сярысь могу вакчияк марым кылбур лыдӟыны. Куасэн Магаданын адямиос шоры учкыса, могу книгаысь фотографиме возьматыны, фильмъёсын но со вал. Ветлӥськом вал купальникен, со но хоббие. Так, кудӥз ещё, кудзэ вунэтӥ на? Ну, машина, значит, кылбур, лыдӟон, куасэн, автомобиль и пыласькон марымын. Зарезьын. Да. Ага. Вот, вот. Ну, тани али тӥляд чапак дырды вань та автомобильды сярысь кылбур лыдӟыны. А, машинае мыным дусым, сое мон туж яратӥсько. Ӧз-а кыльты на со мыным, 50 ар ке но ворттылӥсько. Крутая автомобилистка мон, крутая журналистка мон, крутая поэтесса мон, крутая туж мон кышномурт. Тушмонъёсы вылысь адӟо, мыно черке сюсьтыл пукто, мед луозы узыр, мед улозы бусьтыр, монэ сутны мед тыршозы, уз пӧрмы, ӝоген жадёзы. Ярам, туж бадӟым тау луэ. Сыӵе ик энергичной мед луоды, крутой. Таӵе ик яркыт, таӵе ик, шуом, мылкыддэс пазясь, кузьмась. Калыклэсь пӧртэм. Калыклэсь пӧртэм, зэм но. Шутэтскыны дорам лыктэ. Турция, Египет али быриз. Евро мед усёз ини каллен. Вот. Кӧня ке гинэ. Усёз-а меда, усёз-а меда, да. Ну, Света, вот пенсие потод, калленак Канаре но. Мон дорын намного дунтэм луоз, чем отельын улоды. Вот, вот тоже. Тау луэ, тем. Тау луэ. Тау луэ. Азьланьтӥськом Свети дорын куноын телеадӟытонмес. Кыӵе гинэ но хоббиос, тунсыкъяськонъёс дунне вылын ӧвӧл ведь. Керттӥськон, пужъятӥськон, вуриськон, суредаськон, бисерен мар ке но кылдытон, бакчаен вырон. Ну, оло кызьы но адями талантъёссэ, куазен сётэм быгатонлыкъёссэ усьтыны быгатэ. И луонлык но вань-а? Луонлыкъёс но вань. Зэм но. Собере выль амалъёсты но малпай со аслэсьтыз кызьы ке но, кызьы шуиськом асьмеос, лулпуш дуннезэ усьтон понна. Тани кин малпалоз, ой, ведь магнитофон ленталэсь кыӵе ке суредъёс пӧрмытыны луэ шуыса, яке сиён-юонлэсь суредъёс пӧрмытыны, шедевръёс быдэс кылдытыны. Вань сыӵеосыз но. Сиён-юонлэсь? Сиён-юонлэсь. Вот малпаны но ведь кулэ, о, тани брокколи пе со писпу, пыжем картошка изъёс, кубиста куаръёс. Яке ныр. Вутулкымъёс. Вутулкымъёс. Пӧрмытэ сиёнъёслэсь таӵе инкуазь суредъёсты Австралиысь фотограф Карл Орнер. Со часъёсын пе сылэ супермаркетъёсын емышъёс шоры учкыса. Малпа дыр, кыӵе суред пӧрмытыны луоно, ведь соизлэсь яке таизлэсь, бакча сиёнлэсь но емышлэсь. Ага, ну, зэмзэ но тани, о, асьмелэн но сыӵе маин ке аспӧртэмлыко тунсыкъяськисьёсмы вордӥськозы дыр ая, о. Ну, яке вань дыр ини соос, ум тодӥське. Вань дыр соос, ум но тодӥське, о. Но мон тодматски тани алигес та нуналъёсы пулэсь но, нылэсь но, кортлэсь но, оло мар но лэсьтӥсь мастерен, мон солэн но синмаськи. Дэри ёросысь Ожмос черкогуртысь Пётр Камашевлэсь юртсэ шедьтыны секыт ӧвӧл. Кинлэн эшшо кибашлылэн сяна капка азяз таӵе пулэсь вӧлэм гондыръёс сылозы. Ми вуыкы но Пётр Алексеевич яратоно ужез сьӧрын пуке вал. Усточилэн зарни киосыз улысь пу юдэс пӧртэм пӧйшур образъёслы пӧрме. Улытозяз кӧня соос лэсьтэмын, лыдъямын ӧвӧл. Та ужлы кибашлы пичи дырысеныз кыстӥськиз. Пинал дырысен ик мар ке пуртэн вӧлӥськыны кутски, созэ-тазэ весь мар ке но лэсьтӥсько вал. Туж войнаын шудыны яратӥсько вал вань ульчаын. В общем, вань арсеналэз мон лэсьтӥсько вал: автоматъёс, пистолетъёс, лукъёс, стрелаос, вот так же. Вот со дырысен потӥ кутскиз. Собере школаын редколлегия кутскиз, со адями вакытэ вал. Стенгазетъёс, лозунгъёс сыӵе гожъяськод вал, со озьы ик быриз, кошкиз, быриз. Собере армиын вот продолжаське ни. Опять художник монэ каризы, раз быгатӥсько бере дак. И вот озьы ик весь пичиен, пичиен, пичиен. Так-то дышетскеме нокытын но ӧвӧл. Самоучка луэ, мар-а? Да, мон. А так, ӧнерды-а тӥ кин сыре? Ну, документэ вань мынам, художник-оформитель ветлӥ ик мон дышетскыны. Кунгуре пырай вал но, мар ке отын ӧз яра. Преподавателе туж ляб вал по резьбе по дереву. Мынам деревняысь кытчы вуиз, кызьы со марым преподаватель но. Кошки отысь и прак корочка понна Чайковское на оформителя поступать карыса быдтылӥ вал. Мама пыр-а, мар-а, со кӧня ке рисоваськемез луэ вал но. Ну, в общем, мон туж анай-атайлы шумпотӥсько, что соос мыным лэзё вал мар ке но занимаськыны, лэзьыны, лэсьтыны. Одӥг пол такой деловой пулзэ витьыны папкаысь мон портӥськем но, уг тодӥськы вал мон со пинал вакытэ деловой со ӧвӧл, мон солэсь автомат. Пыӵалъёс лэсьтӥ мар ке но. Ну, шурсал пыдын, вот мама дур басьтӥз и вот лэзё вал со занимаськыны. Будильникъёсты тӥясько вал, пока ӧз сэртты, ӧй пертчы, мон сое уг валаськы, опять мыным сюре вал. Ну вот, лишний уг сюре, вот. Прак шумпотӥсько соослы, что вот ӧз дугды соос монэ. Дугдысалзы ке, может, амал бырсал ужаны. Пётр Камашевлэн киыз мынэ пуэн но, лыэн но, кортэн но ужаны. Но тросгес пуэн ужа. Пӧйшуръёс, батыръёс, выжыкылысь но легендаосысь персонажъёс. Кибашлылэн пулэсь лэсьтэм скульптураосыз пӧртэм улосвыл фестивальёсын дипломъёсын но грамотаосын пусъемын. Эшшо одӥг тунсыкъяськонэз Пётр Камашевлэн — туспуктон. Яратоно геройёсыз — тылобурдоос. Куд-ог тылобурдоосты фотое пуктон понна кузь сюресэ но пота. Та тунсыкъяськонэз но пичи дырысеныз. Фотографировать мон кутски пятый классысен. Мыным басьтӥзы вал «Смена 6» фотоаппарат. И вот со дырысь кутски мон фотографиен занимаськыны. И вань аръёсме весь занимаськи. Собере кутскиз электронный, значит, фотоаппаратъёс потӥзы. Мон кыӵе ке вакыт дугдӥ вал занимаськыны. Собере кыт ӧз чида, басьтӥ аппарат, кӧня ке улыса ноутбук. И вот весь табере дышетыса улӥсько ини. Кино но лэсьтыны быгатӥсько ини, кӧня ке фотошопен но вырыны быгатӥсько ини. Ну, ас сямын, конечно, мон сое ас поннам дышетыса мукет сямен лэсьтӥсько. Раз рисоваськем луэ бере, кӧня ке кутски вал мон со учебникъёс басьтыса занимаськыны со мармен, фотошопен но. Ӧз яра мыным, мар ке урод кадь потэ со ужез берло. Ас сямъям лучше, чебергес пӧрме. Тани кылем арын мон кӧня, Бабиноын, Каменноын, со Бессмертный полклы ог 70, наверно, фотография ретушировать тӥ-тупатъяй. Вот, яра со мыным сыӵе уж. Мар борды гинэ уг басьтӥськы кибашлы, ваньмыз солэн пӧрме. Котькуд ужзэ вань сюлэмзэ поныса лэсьтэ. Нош тужгес бадӟым вормонэныз Пётр Алексеевич лыдъя гурт шоразы сылӥсь бырем солдатъёслы синпелетсэ. Пуктӥз сое мастер Быдӟым Вормонлэн 40 ар тырмонэзлы. Бырем гуртоосызлы сӥзьыса, чыжы-выжыоссэ буре вайыса, атаезлэсь вормыса бертэмзэ данъяса. Памятник сярысь мынам, конечно, со пинал дырысь малпанъёс кыны вал. Милям со вал лэсьтэмын азьлань кирпичлэсь гинэ, сэре оло кызьы тупаз, мон как раз ужасько вал художник-оформитель колхозын. И мар ке но 40 ар Победалы, это вал со 84-тӥ арын, конкурс ортчытӥзы колхоз правление. И вот быръизы мынэсьтым эскизме, мон сое пластилинлэсь, марым, макет сыӵе лэсьтӥ вал но. Вот быръизы, сэре озьы ик пырак кутски лэсьтыны, мон сое быдэс гужем лэсьтӥ. И вот тани 85-тӥ арын сое усьтӥзы ини. Со марлэсь лэсьтэмын? Со чисто лэсьтэмын железобетон, пырак интыяз со, марым, заливатьскиз, пырак со интыяз лэсьтэмын. Первой мон сое пырак со быдсэс гипсовой плитаосты кораса, гипсэн маляса лякылӥ, сэре форма лэсьтыса ини, солэсь формае сэре кисьтӥм ни пырак интыяз. Мынам аслам атае фронтовик вал, собере родственникъёсы но кудӥз-огез отын быремъёс сюремын вал, ну, просто мар ке но со весь всё равно сюлмын пуке вал. Ваньмыз шуо, болгарин кадь памятникед. Дак табере думатьсько, кӧня сыӵе памятникъёс пуктэмын, дак огкадь со пырак ӧвӧл но, мукет сямен лэсьтыны уг лу, вот мынам задумка сыӵе бере вал. Со тазьы сылэ солдат асьмелэн автоматэн, одӥг кияз пинал пи пуке. И со плащ-палаткаен как бы шобыртэ сое щитсен. Вообще, а азьлапалаз со воронка, взрыв бере кылемын. Ну, со лэсьтэмын сяська выллем гвоздика кадь, как символ победы, и со воронка шоры пинал пи отчы воронкае учке, как бы со отын аиз быремын ни. А таиз сое возё и автоматэз дась, со учке запад шоры, как бы весь со дась защитить карыны адямиосты. Ну, правда, дыр ӧз тырмы, материал ӧз тырмы, композиция вал мынам сыӵе мукетгес на, отын должен на вал кышномурт пыдесаськыса, со воронка шоры тазьы учкыса пукны. Ну вот, соизлы материалмы но ӧз тырмы, дырмы но ӧз тырмы, со озьы ик кылиз. Может, куке соку ваньмы мар ке, может быть, и со мон сое быдэсак но лэсьтыса вутто на. Пётр Камышевлэн яратоно ужез аслыз гинэ шумпотон уг вайы. Со шумпоттэ мукетъёссэ но. Нош ӟеч лэсьтон одно ӟечен ик берыктӥське. Эшшо одӥг тунсыко куномы туннэ ми дорын, со Владимир Измайлов. Ӟечбуресь, Владимир Николаевич. Ӟечбуресь. Ӟечбуресь. Тӥляд тунсыкъяськонды со гуртылэн историез. Вот мар бордысен та тунсыкъяськонды, хоббиды кутскиз? Хобби-а тӥляд со тӥ понна, уж-а? Ну, со малпанын-то кемалась, егит дыръям ик вал, но ужаны кутски заводысь кошкем берам гинэ. Куке Удмурт регионгазын ужаны кутски, отын свободной дыр трос луиз. Соку сад-бакчаын ужакымы, одӥг адями пумиськи, солэн лэсьтэмын вылэм со родословноез. Ну вот, мон морально дась вал озьы, солэсь со ужзэ адӟыса, мон но бугыръяськыны кутски. А так ӧнердыя тӥ техник, шуом, а, технарь? Инженер. Инженер. Тӥ механический военный инженер. О, кыӵе заводын озьы тыршиды тӥ? Полигонной установка мынам специальносте. Соку со секретной вал, али верало ни сое. Ну, мон Ижмашын ужай кыськы кар. Собере Удмурт регионгазын ужан кутски, и отын пенсие потӥ. А кыӵе вордскем гуртты тӥляд? Историзэ эскериськоды? Карйыл. Карйыл, карлэн йылыз. Кыӵе ёрос ай со? Со Алнаш ёрос. Верхний Учан со шуиське. А удмурт сямен чебер кылӥське. О, Карйыл, конечно. Карлэн йылыз. Да, кар со город так-то озьы, удмурт сямен. Ну, кар ещё марым. Поселение, поселение. Кудӥз шуэ, гнездо, Куакакар, со тӥляд шуэ, Куакакар. Вот, а мар со Карйыл? Мар тодӥды тӥ утчаськонъяды? Ну, Карйыл со егит гурт, можно шуыны. Так-то выжымы туж пыдлось шуыны можно со, Варзи-Пельгаысь потса, соос гурт пуктӥллям Старый Утчанэ. Михаил Гаврилович Атамановлэн исследованиезъя, со кык выжыос пе отчы гурт кылдытӥллям. Пельгаысь лыктӥсьёс, и собере Уча выжы, соос Кизнерский районысь Саркуз гуртысь потыса. Отчы соос, видимо, ӵош кылдытӥллям. Утчан, Утчан, мон малпасько вал, кызьы ке утчаса ветлӥллям интыозь-а, соин Утчан луэм. А со Уча выжы вылэм на самом деле. Со сэре Старый Утчан луэм каллен. Старый малы луэ, потому что новый потэ озьы. Оказывается, каждый гурт выль кылдӥсез, ну, азьлозэ вуж шуэ. Ми шуиськом вал, раз отын Старый Утчан, Новый Утчан, Верхний Утчан озьы. Ми шуиськом вал Новый Утчанэз вуж гурт. А хотя Старый Утчан эшшо но вужгес. Да. А созэ шуиськом вал со гурт. Созэ мон али уг валаськы ни. Третье лицо. Да, со гурт. Со гурт, вуж гурт. Вуж гурт, да. А оказывается, со Старый Утчанысь потэмъёс, выль гурт кылдытса, соос ещё бадӟым луо, и соос даже не староутчанское общество кылдэ уже, а новоутчанское общество. И соос туж трос гурт ини потэмын. Орехово-Богородскозь-а Старый Утчанысь, собере Новый Утчан, Новый Утчанысь потэмын Мыркошмес, сэре Верхний Утчан, и собере Серп ещё. Вот сомында гурт. А тани гуртыныд тунсыкъяськон сыӵе паськыт ведь, тодон. Ну, тани мыным туж тунсыко, тӥ дышетскиды инженерлы. Тӥ пинал дырысеныды тунсыкъяськиськоды историен, а малы соку исторический факультетэ пыре, малы быръиды инженер ӧнерез? Мыным пичи дыръям ик установка лэсьтӥзы. Механический институтэ пыроно шуыса. Инженер луоно шуыса. Кык вылӥ дышетсконниос вал, кудъёсаз пыриз УдГУ, ну, механический, механический, ну, Глазов пединститут вал ай. Сельхозинститут вал ай. Ой, ну, ньыль. Туж тунсыко луэ улонын. Тани установка сётӥз мамаелэн выныз. Со шуэ вал, вот, тани гуртын таиз быдтӥз юридической Казанской, гуртын одӥг юрист. Юрист, ну, гуртын ӧз ул со, ну, прокурор луыса, олокытын но улӥз, Граховоын но, Алнашын но, Граховоын но, Якшур-Бӧдьяын но, со вал сыӵе Пчельников Лазарь Павлович, ой, Григорьевич. Собере солэн дядяелэн эшез вал Смирнов Александр. Соиз, Парамоныч. Соиз механический институтэз быдтыса, мотозаводын одӥг интые пырыса, пенсие ӝотын ужаз. Ага. Ну и ещё одӥгез сэре пединститутэз быдтэмын вал. Со, вот, сомында гинэ соку вылӥ образованиен калык вал ай. Анайдылэн выныз сётӥз механический институтэ пырыны. Сое ведь сюлмын басьтыны кулэ ай. Тӥляд тунсыкъяськонды мукет ук. Собере быдэс улытозь ужаны со удысын. Вот табере ангел-хранитель шуыса мон верай вал ини, озьы. Кыкетӥез сыӵе ситуация луиз. Мон Старый Утчанэ быдтыны кулэ вал средней школаез. Мон куинь школаын дышетски. Новоутчанский начальной, Староутчанский восьмилетний вал, и аккурат средней школа каризы. Но опять со дядя шуиз, отчы Алнаше мын, а мыноно вал сюрес, что отчы, что таяз одӥг кадь. Ага. Кузьдалаез. Кузьдалаез. Ага. И ми эшенымы, Замятин Юриен, соин тӥни укмыс ар одӥг парта сьӧрын пуким, первой классын мукетыныз пуким вал. Соин Алнаше мынӥм. Алнашын школаез быдтыса, ну, вроде мон всё уже малпаськемын, кортэз пачкатыса, сыӵе шуиське со, обработка металлов давлением, озьы. Сыӵе специальностьын мон дасяки вал ини мыныны. И аккурат лыктӥз декан факультета, со землякмы, Саушкин Борис Владимирович. Милемын пумиськыны-а со, мукет ужъёсын-а, но милемын со пумиськиз. Мон солы шуисько, вот озьы, озьы, мон шуисько, кыӵе со обработка металлов давлением. И вот со кутскиз озьы, тазьы, озьы, тазьы. В общем, курланы сое. Раз со ачиз, аспалаз со кыскыны турттэ ини. Да, раз со ачиз машиностроительный факультетлэн деканэз вал, озьы. Да. Вот мыноно, шуэ, машиностроительный факультетэ. Ну, мыноно ке мыноно, но мон шуисько, ведь солэн кык специальность, шуисько, автоматический, полуавтоматический машина озьы гожтэмын, ага, и летательные аппараты. Мар со? Со мыным оло кӧня минут вераз, мон номырзэ ӧй вала. Озьы но тазьы котыръяса вераське небыт куараеныз. Ну, всё равно отчы мынӥ. Летательный аппараты факультетэз быръиды. Ӧвӧл, автоматический, полуавтоматический машина. Ну вот ӧз люкеты ук со ужды, со дышетскемды хоббидылы. Озьы ик азьланьтӥды. Тани тӥляд, возьматэ ни, со тон ватсав вуиськоды со книгадэс. Самиздат. Каръйыл, да. Каръйыл, ага. Верхний Учан, Владимир Измайлов. Да, ваньмыз тӥляд тани огнадылэн лэсьтэм ужды, бугыръяськем, утчаськемдылэн емышез. Пуштросэз. Со туспуктэмъёсы на. Туспуктэмъёс отын со гуртмы гинэ. Озьы быдэсак ваньзэ огнады бугыръяды-а тӥ? Ну, мон яке вал кыӵе ке юрттӥсьёсты? Ну, тӥни юрттӥсьёсы вал, мамае юрттэ вал со ӧрзэ шедьтыны, сэре вал Киршина Анна Карповна вал. И собере тани Печников Юрий Михайлович. Со быдӟа уж. Ну, со... Та одӥг гинэ книга али сыӵе, о ведь? Да, одӥг. Ну, со, одӥг экземпляр. Со зӧкталэзъя сое учконо ӧвӧл, самой солэн секыт ужез со родословной, ведь гуртысь ваньзэ... Вот, мон шуисько, ма быдӟа уж лэсьтэмын, шуисько. Ваньзэ генеалогическое древо шуо-а сое. Котькуд семьялэсь тӥ кари? Ваньзэ. Котькуд семьялэсь? Котькуд. Кӧня со? Тани та потэмын ку? А кызьы, кытысь утчаськиды? Архив. Архив. Да. Вань ивортонъёс отын? Ну, отын метрической книгаос гинэ. Ну, сэре архивын ещё тӥни бугыръяськон, тӥни адӟиськоды, тӥни со колхоз кылдытэм сярысь. Мон сое ещё шедьтӥ кӧня ке, тӥни заявлениоссы со колхозэ пырыны. Но самой, конечно, протокол номер 7, совещание, сыкар, мар со, Валче Кужым Староучанского. Колхоз. А Валче Кужым озьы нимаське вал, да, колхозы? Валче Кужым. Валче. Одӥг гурт, одӥг колхоз. Арзэ уг адӟиськы, вот. А мар секытэз вал, шуиськоды? Арзэ уг адӟиськы. Туж секытэз вал солэн утчаськыны, фамилиез ӧвӧл. Валано уг лу, кин кытысь потэмын. А что, атай нимзыя уг гожъяло вылэм, о? Да. А малпанды ӧвӧл-а таӵе тани книга поттыны рос-прос? Гуртлэн историезъя лэсьтэм тани, утчаськем материалъёсыныды. Тани Светалы верай вал ини. Мынам идея вал сыӵе: каждой семья мед гожтоз аслаз историез сярысь. Потому что со тодыны уг лу сыӵе. Мон малпасько вал, тани пиналъёс уг ни тодо вал шуса роднязэс. Юаськод но, тодо. Оло кытчы но нюансъёсты, чуры-пырыосты кыӵе ке но ведь. Быдэс район тани, быдэс гурт тазьы утчаськод ке, ваньмыз со родня. Ваньмыз. Буквально. Тани мон шуисько, со утчанъя мон шедьтӥ вал тани Соловьёв Геннадий Капитоновичен ми родня луиськом шуса. Тани сэре Николай Лазаревич. Чернова Валентинаен но луиськоды дыр. Может быть. Со вуж утчанысь ук. Байков Вячеслав отысь ик вал. Значит, соин ӵош шедьтӥм школаын. Алексей Слесарев кытын ке со палъёсысь. Ну, соиз то точно Каръйыл гурт выжы. Озьы. То есть точно родня. Ну, родня, может, кыдёкысез родня но, но точно со милям гуртысь, солэн песятэз, так, атаез Алексей, со потэмын милям гуртысь, потому что гурт, семьязы бадӟым вылэм, сюдыны кулэ озьы. И со отчы улыны ваське. А ну и вот малпаськоды-а собере книга поттыны? Уг гожъяло-а историзэс? Уг гожъяло. Мон шуисько, уг сылыны кулэ, гожты, гожты шуса. Пока ӧз гожты, кошкыны дӧзьоно ӧвӧл. Ну, али тросэз гуртъёс сярысь ведь книгаос поттало, тани мылокыдо, о ведь, адямиос огазеясько но. Мон малпасько, туж кулэ уж со. Тани юбилеез ку луоз гуртлы? Кайта, кайта. Кайта? Киыз но пыдыз кадь-а? Вуоно аре. Ага. Вот ар чапак тырмоз ваньзэ огинэ люканы. Вот мон туэ сое... Инъетэз тӥляд вань ини. Туэ, туэ сое, татын инъетэз. Туэ толалтэ мон сое вутто ни шуисько вал. Вот. Ну, тӥляд тани генеалогическое дерево шуиськом ук, а? Тӥляд татын карандашен уже выльёсыз, выжыосыз ватсамын ини, а? Мон валай ни, талэн кутсконэз гинэ вань, солэн пумыз уз луы ноку но. Улон со мынэ, тани та гожтэм бере но гуртмы туж трос воштӥськиз ини. Ага. Ну вот инъет зэм но туж ӟеч инъет, та борды мед ватсалозы ни егитъёс бордаз, но таӵеез мед потоз. Вот тани хобби кыӵе марым бадӟым уж лэсьтыны быгатэ вылэм, о. Озьы, ну вот эшшо ужез та хоббиеныз тупасал на ке, историк луысал ке, мар меда луысал. Та сяна кыӵе ке но вань на тунсыкъяськонъёсты тӥляд, яке утчаськон ужты быдэсак вань дырдэс но, мылкыддэс но басьтэ? Ну, со тӥни ньыль ар эшшо туж зол ужай, собере лябгес ини, шуом, компьютер бордын да мар да, систематизировать кари. Ну, а основном тӥни спорт ещё мынам, волейбол шудон, настольный теннис, команда. Кыӵе ке но сборное но пыриськоды кадь ук-а? Ну, азьлон пырисько вал. Кыӵе сборное? Удмурт регионгазын. Ми тани мон Куинь пол-а, мар-а, Башкирие ветлӥ, Уфае-а, Новый Уренгое ветлӥ, Тюмене ветлӥ. И вормыса татчы ветлӥськоды вал-а? Ми куинетӥ интылэсь вылэ ӵуказе ӧм быгатылэ. Но отдельный тани, отдельный интыен, шуом, отдельный, футболэн нырысетӥ инты октылӥзы милям пиос. Настольный теннисэн ми куинетӥ вал котьку. И волейболэн одӥг пол гинэ Тюменьын, и то ньылетӥ интые кылим, и то со марым, со ЦСКА-ен валче. ЦСКА соку Португалиысь Спортинген, по-моему, соос шудӥзы Кубок УЕФА. И соку или Кубок кубков-а вал со. Короче говоря, со бер со куинь-а, мар-а часозь учкыса пукыллям пиос, пиво юыса, и всё, командамы развалился вообще. Ӧм быгатэ бигеръёс вормыны нокызьы но. Ну, со сяна тӥ со чорыганы яратӥськоды-а? Чорыганы мон, марым шуом, Пичи Шурамы гинэ яратӥсько. А бадӟымаз дыр уг тырмы, тани весь малпасько каждый ар, ну, мыно ни Каме, мыно Каме шуса. Кам шуре. Уг пӧрмы. Уг. Интыын пукыны чиданы кулэ дыр чорыгасьлы. Ну, архивын пукись адями. О, соиз но вань. Но отын чорыгакуд малпаськод ук, кин кинэн чыжы-выжы луэ шуса, кин кытысь потэмын, а вообще, огазеяны луэ озьы, ужъёсты. Мыным потэ, тунсыко, тани пумисько адямиос, и йырады малпан дыр. А так, тӥни та Исьтапанлэн выжыез, солэн сузэрезлэн пиезлэн кузпалыз, кенэз, озьы йырады малпанъёс уг мыно-а? Да, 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 луэ, конечно. Мон соосты сразу верам кутскисько. Радио кадь. Ну, зэмзэ вераса, Владимир Николаевич, тазьы бугыръяськон историын кыӵе ке но кужым сётыны кулэ кадь. Малы ке шуоно, тон со адямиосын ӵош со вакытъёсын но улӥськод кадь, вуылӥськод кадь. Мон малпасько, кытӥяз яра меда соос бугыръяны шуса. Ведь отын вань отрицательный моментъёсыз но. Тани соиз ӧчӧй вылэм шуса гожтыса, кыӵе ке но протоколын сюремын, озьы-а. Тани попъёс но сюремын отын, юса ветлэм шуса. Паймод соизлы, озьы-а, мон малпасько вал, соос идеальной шуса. Собере тани выль кыл но шедьтоно, со протоколысь мон секретарез уг тодӥськы, а подъясь шуса, озьы-а, удмурт кыл. Подъясь? Подъясь, а. Али но подъясь. Подъясь. Вот, уг тодӥськы вал. Ну, туж серекъяськом собере. Подъясь шуса. А вот вашкала кыл вылэм, вот выль кыл шуса. И тани мон паймисько, соку протоколъёсы, видимо, грамотнойёссэ пукто вал, озьы-а, удмурт сямен но туж грамотно гожтэмын. Чебер. Чик ошибкатэк и чебер каллиграфической почеркен. И со тани Конькин в основном гожъя. Паймисько, кызьы со вообще почерк, озьы-а, одӥг ген но со передаваться кариське по генам, а мар-а. Потому что со Конькинлэн анаез и милям тани песяймы, ну, со песяйлэн песяез луэ ни. Соос одӥг сузэрен апос, озьы-а. И со Конькинлэн почеркез но, мынам дядяйлэн но одӥг. Собере, марым вал, Абыжгуртын ещё милям песяйлэн родняез. Со Можгаын улӥз, со Евдокимлэн пиез, Большаков. Дядяй кулэмын вал ини. Таиз открытка лэзем. Ма, мар тошко, дядяй султӥз-а, мар-а? Одӥг кадь почерксы, ну, абсолютно. Озьы виръя со сётӥське, видимо, а? Ну, сямлэсь потэ, шуо, почерк, сямъёссы виръя выжо бере, темперамент, может, оло со шӧдӥське. Нимысьтыз удыс но вань бере, о, почеркъя, графология, адямиез, о. Тодыны-валаны. Гуртмы, конечно, со туж тунсыко, тани шуи мон вал Светалы, что мон бугыръяськонъям шедьтӥ вал сыӵе интересный момент. Оказывается, Алнаш ёросамы, тани ёрос но, озьы-а, район шуиськом, ёрос, алигес сое ёрос поттыны кутскизы. Алнаш ёросамы лэзиллям 20 адями, егитъёсты, Московской приютысь. И соос ӟучъёс вал дыр ини, озьы-а. Соос кышнобасьто но, уже соосыз ӟуч но уг гожто ни, нылпиоссэс марым ини, удмурт, озьы-а, луо. И одӥгез али ке но, со ӟуч выжы Каръяламы вань. И со тани братэн братъёс, озьы-а, огзылы огзы вообще уг тупало. Одӥгезлэн ымнырыз сьӧд, пичи гинэ, а мукетызлэн таш-таш удмурт пусъем. И со ӟуч выжылэн, шуо, одӥгез внукез туж пе кужмо вал. Коръёсыз ас пельпум вылаз вайылыса, нуллыса, корка пуктэм. Ӵуже шуэ вал, та Сидорез пе туж ӝож каризы, малы ӝож кариллям и со, кык-куинь нылпизы гинэ соку вылэм ай. Собере со Сидорлэн мар ке мында нылпиосыз кылизы. Солэн выжыез. Илья Муромецлэн, дыр, выжыез вал. И вот со, да, туж кужмо вылэм. И одӥг али солэн внукез, солы, видимо, туж кельше, сыӵе йыг-йыг пиосмурт. Алнашамы марым вал ук праздник, Гербер. Сое богатырь карыса вал вылэ пуктӥллям, мон воксё пайми, кызьы сое пуктыны тодыны кулэ вал. Туж дуно тодонъёсты вуттӥськоды туала улӥсьёсты дорысь. Ну, туж табере тодэм потэ ни, вуоз-а та вуоно арын зэмос книга луыса гурт калыкты доры но, мукет лыдӟисьёс доры но, гуртылэн праздниказ, юбилеяз. Ну, вӧсяськиды ке, луоз, конечно. Ярам, вӧсяськом, я. Туж бадӟым тау лыктэмдылы туннэ. Мед мыноз ужды. Тау. Таин туннэ пумиськонмы йылпумъяськиз, кылиз на ваньзэ ӟечсэ гинэ сӥзьыны. Пальпотэ улонлы, соку одно улон тӥледлы эшшо но зол пальпотоз. Мон но шуисько ӟеч луэ, Инмар мед утёз тӥледыз котькыӵе сюресъёсын. Нош ми кемалы ум люкиськиське, одӥг арнялы гинэ. Та арня мед сётоз тӥледлы ваньзэ, мар кулэ, куре тӥляд сюлэмды. Ӟеч луэ, вуоно пумиськытозь.